Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 5 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur modde assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar modde busal giyé, meçi uddá kiça fara ói giyé, meçi haitta giyé, busal giyé, meçi haitta zagói. Haitta gile goi uore asé de ín bañi suri guri zagói, nise dabi zagói. Meçi haitta giyói. Toh Thailand edde Bormat ziín VIP manúic, ziín foicáala manúic ziín asé, ín finish ói giyói. Ín finish ói giyói, furai giyói. Cina toh kissú óiye hom. Bormat edde Thailand ot. Tóile aina diya gór 10 tala, 50 tala, 100 tala, cótot mazé 80 yán. 100 mazé 80 fisót gór, zintú busal giyé, kintu bañiyóre furi giyói. Héçe 60 fisót sák guri guri gari giyói, ar 20 fisót, cóte ar 20 fisót, kissú háit óiyore tiyariye, bañiyóre, guñça guriyé no zagói, háit óiyore tiyariye, toi endilla ya. Toi 60 fisótor mazé manúic ziín accíl, ín beggún tole fori giyói. Manúic ziín accíl, ín beggún tole fori giyói. Toi 20 fisótor mazé tora mora manúic basi faijje, héçe bañiyóre guriyó no zagói, gór arekkán loiyóre, thek ói táikke, dhik ói táikke, endilla mazé kissú manúic baiccé. Toh beci issá manúic giyar tole, building or tolat tak ói giyói, ekkuare tak ói giyói. Teng hoile ar manúic, VIP manúic ziín asé, doñr foicáwala manúic, ziíne gom goillé dahá za, hóraf goillé dahá no za. Ke, gom goillé dahá za mani, gom ham maincór thalot tái goré, hóraf ham 10 talar uore faní tuliyóre héçe gorér. Tétalla ítarar hórafi dahá no za. Te endilla manúic beggún céttu ói giyói. Hé, enottú toh Min Aung Hlaing e uçiyóre fús, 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 beinna sóor uçí. Ar sóore ehón military council zibá asé, íbaye beinna sóore uçí zar duty te falon gorér. Te uçí mottor fús, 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 zeçe zeçe maribálla location diyé hítare, eçe eçe zai durun, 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 durun mari de, aiyór bagi ókkole hoódde. Endilla manúic mori zargói de héçe uddá marer. Min Aung Hlaing e hoódde, manúic morer, no morer, híin loi añár loi ki baza? Tuáñra moribálla no né ham ín goijjó de? Moribálla goijjó né, moro. Uçiyóre durun, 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 durun mari diyóre. Maincór sinta manúic beggún rastat. Manúic beggún rastat. Toh, sorkarottí mara no fore, automatic mori giyói, Min Aung Hlaing or dua kobul ói giyói. Min Aung Hlaing or dua kobul ói giyói. Manúic inde ene mari fela foredde, uzan suzan ziín asé, manúic mari felaile, ar uggúa generation uçiyóre hoijja fozzat bazaite bazaite ekka deri time za. Tora mora hoddin lage, ho bosór hái fare, 20 bosór anik hái fare, endilla ari. Toh, ya, dase automatic manúic ín zodi busale busale giyói de óile, manúic ín basaibálla huni giyé no zai, huni giyóre goilto no de. BBC reporter e goto haliya zaiyóre sur guriyóre Mandalay mazé kissú ek report neelaiyé. Toh fottí gór háit, fottí gór báñsura guri gari manúic rastar mazé. Toh fuain sáin odde ínoré oxygen dina harer nái. Dase mori zargói de ziín, híinoré oxygen dibálla nái. Toh hospitalor mazé manúic nái, bekkún baár kule. Toh baki ziín niki ruki rozgar asé, híin rastar mazé. Tattú Min Aung Hlaing ottú mariyóre ar guri gari gorá no forer. Automatic guri óiya manúic ín. Hé, rasta rasta óiya. Hé hísabe tar dua kobul óiye. Te bála manúic, hé buzá zar deri. Toh military wagaira moijje, lekin manúic ín de hono hókumote no dahár, kiyá ítar ó de eçe asé, ó de dec iyanor mazé asé, building wagaira táke. Beci hissá military ar song ziín asé, ín ek tala wa. Ek tala. Toi endilla ottór mazé Min Aung Hlaing no more hísabe oinno manúice no more de yían buzá no zar né, military oinno gine no more de yían, lorai uçíyore lorai gorí farer, mari farer. En ottór mazé diyan tinnan elakar mazé lorai bon goríbo, en hoiyóre ítara nize baze át tuille añára lorai bon gorí felaiyum, añára lorai no goríyum. Hone, bagi ókkole. Te Min Aung Hlaing e yíanor mazé Sai Council torfóttu honó ekkán dase juab no óiye. Ítara beinna sóore uçé, neçattu uçí mottor uçí durun, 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 durun mari, bas ítarar plane lamer gái. Dine dui tin fitti marer, dui fitti marer, ek fitti marer, ítarar halot endilla. Decóitta manúic de oçé mori zargói. Oçé mori zargói. Toi eçe gura gura paáth ókkole zettaran fare ettaran, tuáñr gán no báñge gór, tuáñtte duandara asé, tuáñtte kiccú asé, tuñí loi zaiyóre kiccú dór goi héndilla. Baki zin mel karkána wagaira wagaira zin asé, ín beggún báñgi guri gari. Toi sorkare hoódde ki, tuáñra modot goille añáre military re do, military ye zaiyóre dibo goi. Military re do, military re zaiyóre, military zaiyóre de asé, uitarare, decóitta maincóre dibo goi, tuáñra nize baze zaiyóre di no fariba. Toi aijjó foijjonto de asé honó ekkán modot héndilla giyé de, de asé zaiyóre modot gorí fare de héndilla nai, suri sari goríyore honikke zodi dahotti mahotti kiye kiccú baatti motti thiañ foicá di feçaille asé, roiye, in tin héndilla tendilla hossa goredde, eçe yó hána fina nai, zin asé. Toi kissú kissú dece, decór de asé army ókkol, Bangladecór army kissú loi giyé, endilla Thailand ottu kissú loi giyé, endilla kissú kissú army loi zadde, híin ói ítarar ate asé, ziín asé, ítarar eggúa safety nai né, ítarar boiçók asé. Toi ítarare zaga der ódde military giyar mazé, military ókkol fara der, toi ítara zaiyóre ódde tarár maincóre dedde. Military manúic ziín asé íinore dedde. Dure dare zaiyóre, cóor onore honó zaiyóre dibálla honó chance nai. Kiyá íin military dibo, tuáñra añáráre do, añára zaiyóre ítarare dim goi. Toi bideci ziín sorkar ókkol asé, ítara de asé kissú dabai ocúd ókkol loi zaiyóre der. Toi híinor mazé tará tambu tumbu loiyóre giya hospital búa goráiye. Toi eçé aiyó dabai goró, en hoiyóre tará kissú dabai ocúd gorér army ókkole bideci. Héndilla. Aijjó honó ekkán héndilla baáttu modot sodot góliyóre kissú gorédde héndilla ekkán dahá no zar BBC reporter e zanar. Toi, hoitó saidde, sorkaror loiyóre zodi ulda fulda goré, héçe uore zodi asmani azab aiyé dé óile manúic íinor thái no táke. Ekkán, yián sugór uore dekó ora. Endilla aró hoó dofa ói giyói de yó tuáñra deikkó. Tóile ehón aiyó nizor belar mazé. Éçe larái no soler, Arkanor dohóno no soli no táker. Arkanor Rohingya thaimot ókkol. Tuáñra neçi, gunzai, alsi gorí, no fán gorí boi no táikko, Moge tuáñrare ze honó ottót share gorit fare. Ze honó thaimot, zetónot zetónot Moge tuáñrare share gorit fare. Moge héndilla nalor. Moge héndilla nalor, ítara boi no táke. Ítara nalor, étalla tuáñra ki goró? Tuáñra 24 gonthá uñciyar. Tuáñrattú ekkán zaga laibó. Tuáñrattú ekkán zaga laibó. Arkanor zobinor bútotti tuáñra ekkán zaga lo. Yián tuáñralla behétor point. Yiánor mazé táiba de no. Yiánor mazé táiba de no. Tuáñra yián, tuáñra zaga buliyóre, tuáñra dase hútbonti dullota yián añára loi félai diye, en hái ekkán zodi gura mikká hútbonti do, tóile héçe manúic aitté dhoraibó de. Oinno manúic aitté dhoraibó de. Bormaye honó pelin loi aiyóre héçe no marer. Tuáñrare digiyói. Toh, iddullota yián, Antala, Botala, Tulatuli, Gañratubil, Boli Bazar, Lara Bazar, Cáh Bazar, Mura, inor eçe córe bútotti, yiánor mazé añárar pawar soledde, yián añárar fosín kúle. En hoiyóre zodi zettaran mondur uttore kuno ekkán zodi dóri baijjó dóile, yiánor mazé oinno kiyé aiyóre aite de asé dhoraibó. Zoóle sóiyi, zoóle óile udda, toh yián lota yiánor mazé añára así diya. En hoiyóre zodi elan do, elan diyóre yiánor mazé táiba de no. Zeçé táiba, éçe akromon goríbo Moge. Toh táa foribó de no, yián lota yián añáráre en hoi, tuáñra táiba de yar baár kúle, uán zaga fádi fori tok, bouta lai gainja tok. Bouta iín zetó gari diba, gasór agaye, anase kanase, gasór fataye, ataye, agura to bou thangare diba, video goriba. To ín ek mac thaibó, dui mac thaibó, tin mac thaibó, tóile buzibó de ki yián tuáñrar kobzar mazé aiccé, ar honikiye yián zaiyóre cikki no gore, lamai no fele. Eçe Mog táile Moge ín lama felaibó. Tuáñra abba zaiyóre diba. Ar ínor ata asé gom gom cis bowai diba. Hín loito zai no fare de endilla. Ín hodún system. Dusra next video mazé añí onoráre hoiyúm ín, zattú zendilla demagot háçe ri. Zaáñte añárattú ekkán cis luwa forer. Cóñço de dhoóñr ók. Ar koume yó yián no buzé fán, Abu Ammar sáb nai de étalla. To itará ham no gorér. Itarár bútore en ten óiye hoóde, éilla hodún maincé hodún buzér diya, honnín dami cókkol eri. Te ín ín no buzé fán. Itará de aró mozbut óiye de dahá zar. Endilla ekkán hotá ó fán. Endilla ekkán demakot mazé, sóucor mazé boiyé fán. Damic te táibo, Nobi sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé damic accíl hísafe, e zomanat ki damic hom foribó né? Hé, damic zeto to bec óibo de. Kiyá, akéri zomanar mazé, dase kengori kengori doijjal aibó de ín hísab no goré. Doijjal aibó, ze hono halotor uore, ze hono surotor uore doijjal ait fare. Doijjalor agottí gura gura doijjal ókkol aibó. Gura gura doijjal ehón dekóra. Ehón dekór. Te étalla buliyóre, hín beggúnottú basibólla system or mazé zolti age zai faro de óile beggúnolla faida óibo. Detail or sáñte dusra video mazé dim, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.